Kasır. Hı? Körşü oldan Lola kamsayım geldi. Lola geldi mi? Mümkün barıp kara şapanı giyip alam. Jok, o şapanı zeyim. Mümkün barıp sarı şapanı giyip alam. Jok. A kongur şapanmışı. Jok, o şapanı zeyim. Şaşım kalay. Hadi mi? Kırsın denger. Kırsın. Сәлем бердік, Султан. Сәлем бердік. Султан, сіз ол сәлем бермейсіз. А, сәлеміңді алдық деңіз. А, сәлеміңді алдық. Қандай шаруамен келді, соны сұрасаңызшы. А. Лола ханшайым. А, қандай сұрақтармен келіп тұрсыз? Мен жасым 30-ға жетіп қалды. Үйдегілер тұрмысқа шық деп қоймай жатыр. Sizlerde ädemi jigitler bar deb estib edim. Iya, iya. Biroq bizde iki ädemi jigit qana qaldı. Birevi keşeylenip ketti, birevi qana qalıp qaldı. Qayda ol? Körünbeydi qoy. Men qoy ol. Siz? Ya. Sizdin 260 ayeliniz bar emes pi? Ya. 261 birinci bola salasın. Ne bopdi? Men onday qız emespin. Біреудің тоқалы боп тимеймін. Мына қалаға өсіліп кеттің мен, а? А? Қазір бар мен оған көрсетейін. Көрсін, қалай өз мен әйелім болатын. Өз түсінбей қалады қазір. Мен жынды төбелес деді екен. Сөз жоқ. Бірақ өкінеді әлі. Сізде жігіт таппайды ғой, а? Таппайды мен де жігіт.